Nyiaj txiag twb tsis lwm siab. Noj qab thiab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg na thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab no kuv los coj peb mus ntoj ncig saib niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Kuv coj peb mus ntoj ncig saib niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj ntawm no na. Nyob rau lub zos pob tim Daws Nej Pog ntawm no, nyob ua pawg ua lug rau pob saum tej ntav roob los rau theem qe hauv qab zog tim Daws no na. Tim no nws yog tim ncauj ke kuv tuaj. Tag kis no kuv tau sawv ntxov tuaj pob nram lub nroog Cab Tawb na yog. Kuv tau nce pob nram lub nroog Cab Tawb nram tuaj rau ntawm tim lub daim uas lub zos Kaub Lig no ces kuv tuaj kiag rau pob tim no. Ces kuv tuaj lawm rau sab tom hav tom ntawm no ces kuv tuaj tawm kiag rau ntawm no na. Nyob rau sab pob tim toj nej tab tom pom ntawm no, ces nws yog pob tim ncauj xub ke uas xub thawj kuv tuaj na, ces kuv tuaj pob tim no nqis tuaj lawm puag hauv hav no, ces kuv mam rov nce nram hauv hav no tuaj rau sab tom no tuaj na. Kuv mam nce rau sab tom cov ntug liaj no tuaj na. Ces yog li ntawd kuv tuaj rau pob tim no kuv muab tso rau peb saib rau sab toj tim ncauj ke xub thawj kuv tuaj zoo li cas na yog. Nyob rau ntawm qab ke no muaj ib tug kwv tij cov liaj na. Ib yim kwv tij lawv cov liaj nyob rau ntawm no ces lawv yeej tsis tau cog, lawv tsuas yog tuaj lo ntswg du lug li qhov nej pom no xwb na. Nyob rau toj siab ces yeej yog ua liaj ua teb zoo li qhov nej pom no, tiam sis teb chaws no muaj ntsis ntxhab ntxhab no ces lawv ua cov liaj muaj ntsis yau yau xwb na, liaj qab ntais xwb na. Dej mas ci iab rau tog lawm pob nram no. Dej mas ntau kawg na. Dej mas ci nram iab rau tog xwb ntag na cov phooj ywg na. Nyob rau ntawm qab kis no na, tuaj txog rau sab Ntxees tuaj mus rau sab Mam Mub lawm na, tuaj txog rau sab Ntxees mus rau ntawm Mam Mub ces tuaj pom cov kwv tij lawv muaj ib co liaj zoo nkauj rau ntawm no. Teb chaws no toj kuj ntxhab kawg kiag li, lawv kuj nquag ua liaj kawg thiab yom, kuj nquag qhib liaj kawg na. Yeej tsis tau cog li thiab, tab tom ua xwb cov no mas yeej tsis tau cog li na, tab tom lo ntswg tag thiab tso dej los ua puv ntia li no xwb yeej tsis tau cog li na. Nyob rau tam sim no ces kuv tuaj txog kiag rau lub zos Mam Mub na. Tuaj tawm ntsia ntsoov rau pob tim lub zos Mam Mub no na, nyob rau pob pem hav zoov xwb yom. Teb chaws no toj siab qhov roob qhov hav li qhov nej pom na, tuaj tshwm kiag rau hauv lub zos Mam Mub no lawm. Ces yog li ntawd tam sim no kuv tab tom nyob rau pob tim ntug zos no tso kiag mus rau tim plawv zos ntag na. Nyob rau ib cheeb tsam hauv tej no kuj yog tias hav xyoob hav ntoo li qhov nej pom ntawm no xwb na. Lub zos Mam Mub no kuj yog nyob tau kho siab kawg nkaus li tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no ces kuv nqis los txog kiag rau tim lawv lub zos no na. Los txog kiag rau hauv zos no, los txog kiag ntawm ncauj ke no na, lub zos Mam Mub no lawv nco lub zos tau toj siab, lawv yeej tseem yug qaib coob coob li qhov nej pom no. Qaib mas dhia dub vog rau tog xwb na, qab kev qaum kev yog qaib yeej tso tshav lug tso nra qaib yeej nyob li no qhov na, yeej tsis yog kawg li nyob rau pem nram nroog na. Qaib toj siab no ces lawv yeej tso nws ua si dhia rau pob tej qab ke no na. Ntawm no yog cov txiv zaws na. Lub caij no txiv zaws mas siav liab ploog nra paug li qhov nej pom na, siav liab ploog xwb. Cov no yog txhob nyob ze ze ntawm ntug zos no mas noog noj kawg na, tab sis mas nyob kiag rau ntug zos no ntej zos tsis muaj noog noj lawm. Tam sim no tuaj txog kiag rau ntawm zos no na. Peb Hmoob nyob hais ib leej twg na, yeej yog muaj rau lub tsav dej nim no thiaj lawv dej siv thiab thiaj tau dej haus na. Nyob rau lawv cov vaj cov tsev no lawv yeej tseem vov cov vuas ntoo uas vuas txiag, cov no txiag ciab no, cov txiag uas ntoo lub npe hu ciab no, cov vuas no mas them kawg li na. Cov vuas no mas vov tsheej xyoo yeej tseem dub nciab nciab li qhov nej pom no na. Nyob rau ib cheeb tsam pov ntsis rau pem tim tej no yeej yog toj roob hauv pes sawv siab tsis siab mas siab tiag tiag na. Hav zoov mas ntsuab xiab xiab lawm pem npoo roob xwb na. Nyob rau ntawm no ces yog kiag rau hauv plawv zos na. Hauv lawv tej vaj tej tsev hauv tej zej zog no lawv yeej tseem nyob zoo li yav ntuj puag thaum cov laus nyob na. Lawv tej tog vaj tog tsev lawv yeej tseem xov cov ntsa vaj no coj los ua vaj thaiv vaj cog zaub, cog nyuag khoom noj khoom haus rau hauv tej vaj tsib taug li qhov nej pom no yog ces yeej yog muab tej ntsa vaj coj los xov thiab coj los thaiv li qhov nej pom no yom. Nyob rau sab Nyab Laj teb no ces peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob yeej yog nrog Nyab Laj noj tib lub tshiab xwb yog ces muaj peb caug no tag nrho lawm no ces yeej tsis muaj kwv tij neej tsa nyob tsev lawm yom. Yeej yog mus liaj mus teb, tej me tub me nyuam ces yeej yog muab xa mus kawm deb ces yeej tsis nyob hauv tsev na yom, ces tsis tshua muaj, tsis pom me nyuam yaus ua si li thiab tsis pom kwv tij neej tsa Hmoob li yom. Nyob rau sab puag tim daim uas nej tab tom pom ntsoov tim no ces yog puag tim ncauj xub ke uas tuaj puag nram lub nroog Caj Tawb tuaj rau tim daim no ces nqis tim los rau ntawm no na. Nws kuj yog tias ua roob ua hav puag txoj kev nws kuj muaj tej tsam nce toj nqis taug, tej qho nws kuj nkhaus nkhaus kawg nkaus li thiab. Nyob rau ib cheeb tsam puag ncig rau lub zos Mam Mub rau puag tim tej nram toj no ces yeej yog hais tias lawv ua liaj rau puag tim tej no. Nyob rau sab uas nej tab tom pom ntsoov ntsoov puag tim muaj txoj kev uas lawv muab qhib tshiab tshiab uas txoj kev dawb paug puag tim ib nta roob uas sib zam no mus rau puag sab nraud na, ces nws yog txoj kev uas yuav tuaj mus lawm puag sab nraum lub zos Laj Nyij, yuav tuaj mus ntxeev rau tim lub zos mus rau sab zos Tiaj Sis Las na. Ntawm qhov no rau tid nws kuj tseem yog deb kawg nkaus mus rau puag tim lub dawm no, ntxeev txog tim lub dawm no los nws kuj tseem yuav nqis deb kawg nkaus thiab mam li rov mus tshuam lawm puag nram ntu kev uas poob rau lub nroog lawv hais tias Laj Nyij Dej, yog peb no lus Nyab Laj ces peb yuav muab hu tias lub huyện Văn Chấn ces nws yuav mus lawm rau puag nrad, mus poob rau nram lub nroog Văn Chấn ces yeej yog tuaj rau txoj kev tshuam uas tuaj mus rau lub nroog Caj Tawb thiab. Tiam sis nws yuav nce cov roob no nqis cov hav no thiab mam li rov nqis txog nrad na. Tam sim no tuaj txog puag saum roob ntoo na. Tuaj txog saum no ces zoo nkaus li cia li yuav pom huab thiab yom. Huab tab tom nyob ntawm ntav zag no na. Ces yuav mus qhov no rau puag tim no na, mus rau puag tim no ces mam li mus tshwm rau puag tim lub dawm no na. Tim no ces yog lub dawm Tshau Cua na, tsoom phooj ywg na. Ces yog li ntawd kuv yuav coj peb ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws, peb yuav mus lawm qhov no rau puag pem no ces peb yuav mus ntxeev lawm puag tom lub dawm Tshau Cua ntawd ces peb mus txog ntawm lub dawm ntawd nws mam li nqis ntawd rau puag nram ub na. Nyob rau teb chaws no, tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa uas cov nyob rau toj siab yeej ua noj ua haus ua liaj ua teb li qhov nej pom no na, ua liaj ua teb Rau puag tim tej qab tsuas tej no xwb ntag na. Txoj kev uas nej tab tom pom ntawm no ces nws yog ncauj xub ke uas puag ta kuv tau tuaj na, nws nce toj heev na, thiab xyoo no tsoom fwv lawv nyuam qhuav muab txoj kev no qhib tshiab tshiab li no ces lawv tab tom pib luam pob zeb rau hauv txoj kev li qhov nej pom ntawm no na. Nyob rau ntawm qhov nej tab tom pom ntawm no, ces nws yog qhov uas kuv tau tsom mus rau hauv puag ta kuv tab tom nyob ntawd na. Nyob rau teb chaws no toj kuj ntxhab ntxhab, peb cov niam cov txiv ces lawv yeej yog nyob rau tej nyuag ntav toj ntav zag li qhov nej pom ntawm no. Tsoom phooj tsoom ywg, teb chaws los ntxhab ntxhab thiab sawv daws ho zam lub txim ntau uas ho thaij pom tsis txhij tsis txhua sawv daws tej vaj tej tsev los sawv daws twb ho txhob xav li cas na, ho zam txim pub rau kuv thiab vim tias toj ntxhab ntxhab ces yus mus thaij los lawv tej vaj tej tsev nws ib lub nyob qhov ib lub nyob qhov ces yeej thaij pom tsis txhij tsis txhua los sawv daws twb tsis txhob xav li cas na. Nyob rau ntawm no muaj ib yim kwv tij nws kuj cog tau txoj txiv ntuas na, tab tom pib txiv ntuas mas tab tom pib tawg paj zom zaws li qhov nej pom ntawm no na. Cov txiv ntuas no yog hais tias peb Hmoob nyob toj siab leej twg cog tau cov txiv ntuas no thaum nws loj loj li no lawm ces Nyab Laj lawv yeej nyiam nyiam kawg li na. Yog tias nws loj loj thiab nws zoo nkauj lawm ces Nyab Laj lawv yeej tos ntsoov tias hnub twg txog 30 ces lawv yeej tuaj tag yuav lawm xwb ntag na. Ntawm no nws yog kiag rau ntawm plawv zos uas lub zos Yaj Los Pas na. Kuj muaj ob peb yim kwv tij lawv kuj nyob kiag rau ntawm tej qab kev ntawm tej no na, kuj nyob coob ua pub ua pawg ntawm no thiab. Nyob rau nram no yog pob nram ncauj xub ke uas kuv nce tuaj na. Kev toj siab ces yeej yog tuaj nce toj qees li qhov uas nej sawv daws tau pom ntawm no. Nyob rau sab ntug kev rau pob tim no, ces yog nyob rau sab uas mus rau sab uas lub zos Hav Cib Muag ces nyob rau sab tim no. Lub zos Hav Cib Muag nyob rau sab tim no ces nws yog nyob kiag rau sab tes xis uas txoj kev yuav nce tuaj mus rau pem lub zos no Yaj Los Pas na, ces kuv tso rau peb sawv daws tau saib na. Kuv sawv daws na, tam sim no ces kuv ho nqis los rau pob nram tiaj no, ces kuv twb mus los dhau ntawm lub zos Mam Mub, ces kuv ho los ntxeev mus rau sab uas kev yuav los mus rau Yaj Los Pas na, ces yuav mus rau sab Yaj Los Pas, ces ho yuav ntxeev ntawd mus rau sab Laj Nywj, ces yuav ntxeev mus sab Laj Nywj rau Pheej Hu, ces mam li nqis mus txhuam lawm pob nram kev loj na. Ces nyob rau tam sim no, qhov kuv dab tsom tsom rau nej no ces qhov ncauj xub ke uas xub thawj kuv nqis pob pem lub zos Mam Mub pem los rau sab tim no. Yog li ntawd kuv los rau tim txoj kev tas tas tim no los ploj tom hav no ces kuv kuj los tom ntawd los tshwm ntawm no ces kuv thiaj li muab tso rau peb sawv daws saib. Nyob rau lub sij hawm los lub caij ntawm no, cov niam cov txiv lawv tab tom tuaj ua liaj los ntsig liaj rau qhov nej pom ntawm no xwb, yeej tsis tau coj li ntawd na thiab. Vim rau qhov tias nyuam qhuav muab tshiab noj tag nrho no xwb ces sawv daws yeej tseem tsis tau ua dab tsi hlo, tseem pib npaj ua zom zaws xwb. Nyob rau ntawm no kuj muaj ib tsob paj huam tsav tawg paj liab ploog zoo nkauj kawg nkaus li na. Lub caij no caij paj huam tsav tab tom tawg na. Nyob rau ntawm no, ob tug kwv tij no tab tom ntaus hlau no, tab tom phom hlau cov mos teb na. Muaj tsiab peb caug no tag nrho ces peb lub neej Hmoob yeej yog kho hlau kho txhua ntse li no yuav mus ua noj ua haus ua liaj ua teb xwb yog. Ntawm nej no yog nej cov kwv tij Hmoob dab tsi hlo? Nej cov Hmoob Hav no los? Tsis muaj lwm xeem li los? Nej twb cov kwv tij uas tib tug dab qhuas xwb vaj los yog? Es kom nej kuj nyob coob yom. Nej lub zos no tshuav yawm no tib leeg yog yawm Koob xwb los tseem tshuav tus puav thiab na? Lawv cov lawv poob tag li los? Yawm tsev yog nyob no los yog lub tod ni? Ob lub a. Ntawm no yog peb cov kwv tij Hmoob na. Lub caij no ces muaj tsiab peb caug no tag nrho lawm tab tom kho riam kho txuas kho hlau no mus npaj ua teb na. Nej ntaus coj yoos siv xwb los nej ntaus muag thiab na, tij laug? Lam kho teb xwb, nej thab ntaus muag tiag li vas? Nej teb chaws no ntshe tseem muaj cov niag tshaj kav hlawv theej koj pob. Tus no yog koj txiv los yog? Yawm lawm los? Yawm ces yog peb lus Hmoob Dawb ces yog yawg vas? Yog yawg ces yog koj txiv ntawd txiv yog? Yawm xyoo no ntshe koj twb muaj ze 80 xyoo lawm pob yawm? 90 ntau thiab vas? Hlob, yog tias koj ho piav me ntsis tias hnub no kuv tuaj ncig txog ntawm nej lub zos no tuaj pom nej sawv daws ho tseem nyob rau pob pem tej qhov hav toj roob siab siab no nej yeej tseem sawv daws tseem nyob es no sawv daws yeej noj qab nyob zoo tuaj ntsib nej ntawm no thiab. Yog li koj yog puas tab tub tham tham tab tsis nco nug koj npe li thiab, yog koj yog hu li cas no ne? Hu Nchaiv Tooj los? Koj Nchaiv Tooj yog Hmoob tag los? Hmoob tag, Hmoob Ham yog tib co yom? Tuab lub npe no yom? Nej tseem yog cov no puas tab tham tham koj yog cov ntseeg kev cai dab qhuas sub puas yog? Tseem coj kev cai Hmoob yom? Es xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm ne hlob? Xyoo no koj tau 68 yom? 68, koj muaj tham tham tab twb nug tsis txhij tsis txhua, koj muaj tsawg tus tub nyab ntxhais vauv tej na yom? Plaub tus tub nyab lawm yom? Nej nyob lub zos no ib yam li hais tuaj pom nej tseem nyob deb deb kawg pem no deb nroog kawg li, nej nyob lub zos no ib txwm nyob ntev no los nej ho los rau qhov twg rau qhov twg koj ho muab tham thiab piav rau peb sawv daws ho tau mloog tej muaj kwv muaj tij tej tus lawv ho xav paub tej no lawv ho paub hais tias nej nyob rau teb chaws no tseem tshuav kwv tij no yom. Ua li los twb muaj tso kuv ces nyam tom ntej lub ces cov yawm koob puab ces puab lug txiv puag xeem Las lug nyob tuaj hab dlib tum, lug qaug tag ib faj neeg tuaj hab dlib tum li lug rua teb chaws tas nqeeb, lug nyob qaug tag ib faj neeg teb chaws tas nqeeb. Peb li lug, cov yawm puab muab peb hais lug nyob rua teb chaws nuav ces Moob ces yog hauv dlej, mam muab hauv dlej tab mas hauv teb chaws Suav puab ces puab has Mub Nwg no ne. Teb chaws puab ces puab hu Mub Nwg, ho peb Moob ces yog hauv dlej ne tub. Hauv dej mam mub no yog? Hauv dlej mam mub no. Koj txhab thais los sis kuv has ob peb lo lus me tso coj mus rua cov me tub me nyuam paub tas ub zoo no. Kuv moog txug tim lub zos hauv dlej tus yawm laug muaj 68 xyoo tseem nyob tim nuav. Nwg tub nyab muaj plaub tug ho yog tseem pab kwv fuam tas tom ntej cov laug puab ces lug tsis muaj laj nws lug nyob nyob tom qab li qhib laj lam nyob xwb hov nram teb chaws ntxhab nram hav zoov ntau xwb tsis muaj aav ua noj li. Rua cov tub nyuam rua los saib peb laus laus ces ntshe peb nyob taag rooj teb no li peb tseem tes dlaab peb tsis phoom tswv peb puj yawm txwv txoob peb yoom li caag ces peb coj li caag xwb tub. Ho koj has li ntawd ces yog yav ua ntej ne ces yog ntawm no nej poj koob yawm txwv los rau uas nej sawv daws ko ces yog lawv los nyob rau teb chaws no ces yog los yam koj hais raws hav zoov yog? Ib yam li qhov twg yog tej zoov noj zoov, ua tej pob kws ua tej zoov. Yav thaud mas Nws tsis ua li niam no los sis yav thaud cov Hmoob laus tas mas ib yam li qhov twg yog muaj hav zoov tsis tau muaj neeg ntov no ces lawv los ntov los luaj ua teb yom. Es lawv pheej raws tej ntawd no hais li hav zoov lawm li xwb ne, tsis yog tus txheej li no. Mus chaw teb chaws tag tus ua lag ua teb ua noj ho thaum cov laus ces mus nrhav hav zoov luaj teb pob kws ua zoov lawv hauv los lawm ua li xwb hais li nyob rua taag xam lug hlo rua peb teb chaws mam muaj nuav lug rua no ces taag peb faj neeg lawm. Yog ib yam cov laus thaud yog lawv ua noj ua haus lawv yog raws hav zoov li tsis ua liaj ho lawv ua teb ces ua ib cim ib xyoos qhov ntawd tsis zoo tias ho mus ua dua qhov lawm yog. Es ho pheej tsiv pheej tsiv yog. Yog li ntawd yog. Teb nplej lawm ces taag kawg los tsuas yog ua peb cim plaub cim teb pob kws ces yog ua tuaj cim tuaj cim ces ib xyoo no ib dlaim ib xyoo no dlaim lawm li xwb. Koj hais zeeg tsis zeeg tsis yog. Nej nyob lub zos no koj nco puas tau nej nyob tau muaj tsawg xyoo tiag li no? Hais thaum lub teb chaws no, muaj, ua los nej los nyob rau hauv lub zos no nyob tau tsawg xyoo hauv no rau tam sim no na? Nyob no mas tsis yus thaum cov yawm ho lug hab tab mas los cov twb hais tas muaj 106 xyaa. Koj ib txwm yog yeej yog yug hauv lub zos no los yog yug lwm qhov los hauv no? Ib txwm los txog no mas yug koj no yog? Twb ua qaab lug no nam yus txwv li yuav puj me hluas xwb as. Li mas txham cov kws thaum kws peb cov yawm lug txug no ces koj saib txwv puab twb lug txug ces twb tsoom 100 ne, 100 xyoo ne mas ua cas thaum kws puab lug teb chaws no yuav puj lug ces nim no twb tsoom li 90 xyoo ne. Mas thaum kws cov yawm ob lug txug lug nyob teb chaws no lug ces ntshe lawv twb muaj 106 xyaa os. Yog koj mas nyob ntev kawg los yog, tam sim koj twb muaj 67 los cas no? Yog koj mas ntev kawg thiab yog. Peb mas lug no txwv lug no yau yau es txwv lug tub ntsuag lug dlai puag txwv li lug yuav puj ne. Kuv twb yog tus tub thwv, xam kuv nam cov nyuas ces twb yog tus tub thwv, yam cov tub lub ces kuv thwv ob, yog xam kuv ob tug ntxhais lug ces twb yog tus thwv plaub hab vas. Ob tug muam hlub kuv hab tus tij laug hab, lug ces kuv twb quas peb tug hab vas. Ho yog xam tub ces yog tus thwv ob, tus tij laug mas yog tus hlub hlo ob tug muam hlub kuv hab de. Kuv li yog tus thwv, yam xam plab nyuag ces yog tus thwv plaub, tab mas yog tub ces kuv yog tus thwv ob hab ua li xwb de. Nej nyob lub zos no ces nej yeej ua liaj xwb tsis ua teb yog? Peb tsis ua, peb ua lam xwb. Zoo nkaus tuaj tsis pom nej ua teb pob kws yog ua los tsis ua ne? Peb ua qhov ntsis tsis muaj teb ntau tsis ua ntau li los. Peb ua qhov ntsis qhov ntsis nrab hab laj tim ua xwb. Teb zoov mas yog tom ntej puab kheev luaj mas teb zoov mas pob kws mas muaj ntau. Tab lawv tsis kheev luaj yog. Luaj tsis lo lawm. Tsis ua teb zoov li, ua qhov ntsis tej kuv mas txhov kuav nrau rov nrag laj xwb. Es nej teb chaws no tsis pom cog xyoob cog ntoo cog teb qos ub no cog muag li, yog nej kev nrhiav nyiaj txiag tej nej ho nrhiav raws li cas tiag los? Peb nuav los nam twb tsis muaj dab tsi nrhav li tub, peb tej qos los twb tsis muaj, txiv xyoob txiv ntoo los nam tsis muaj aav cog twb tsis cog. Tej nyuag twb tsis pum qab nrhav lub nyiaj txiag lam mus xawj hauv paus ntoo cab tid, lug coj lug yuav nyuag roj nyuag ntsev nyuag khaub dluag tej tub nyuag nav xwb mas. Mas nej teb chaws no yam hais tsis nyob deb deb no tsis muaj kev tsheb loj, cog tsis tau txiv mab txiv ntoo xws li uas nyuag qos tej nej tseem nrhiav nyiaj txiag yog tseem yog qhov me ntsis rau hav zoov hav tsuag yog. Khawb nyuag pum caj tej dlog tis ib hnub los peb txheej yuav roj ntsev nyuag khaub dluag tej tub tej nyuag nav xwb. Yog qhov twg los tib yam nkaus xwb os hlob. Es nej nyob ntawm qhov no ntshe kawg no rau pem nej hauv zos tej no tsis muaj kev tsheb mus tau sab pem teb ub li vas? Tsis muaj li lauj. Peb no mus ces mus rov rau tom Mam Lawj, rov qab mus rua Pheej Huj, mus rua Xeev Las, mus rua sab tom ub ho. Hnub mus pem rua pem Laj thiab mus ces Mev kev mus Kuv Taw twb muaj hab. Mus Kuv Taw xwb yog kev tsheb tsis muaj yog? Tsis muaj kev tsheb tsis muaj lauj, kawg no li lauj. Koj mas nej nyob kawg, tuaj pom nej nyob deb deb puag pem hav zoov kuv saib mas ntxim kawg tsis muaj kev tsheb li ntag. Tsis muaj li ho. Thaum tej nam laug puab coj lug nyob rua teb chaws no, rooj qhov rooj qhov haab, txhaab caj txhaab tuag lam nyob xwb, tsis muaj ib qho teb chaws tag tus li. Yog peb Hmoob ces qhov twg los yeej tib yam thiab, yog peb Hmoob kuj tseem hais yuav mus nrhiav Hmoob ces yeej yog nrhiav rau pem qhov hav ntau xwb, mab nram Suav yeej muaj thiab tag, ces mab xyas Suav ces tsis paub yuav nrhiav leej twg li thiab na. Lam nyob, puj koob yawm koob nam txiv npuab coj rua no ces lam nyob, los nyob los los lug lam nyob los xwb ho yus tsis muaj Ib qhov kws tas yus yuav pum qaab ua lub neej rov qaab yaav sau li lauj. Yog los peb Hmoob ces tsam no ces lawv hais niam tij dej av los tsawg tsawg thiab lawv muab tu faib tag ces yus nyob qhov twg nyob qhov ntawd xwb mus. Lwm qhov mas yeej tau tab yog nim no ces yog yus muaj nyiaj ho mus yuav xwb, tsis muaj nyiaj ces yus mus tsis tau li thiab hlob. Yog nyob qhov twg los yuav sim yuav khwv yuav ua haj li tau noj xwb. Yuav zaum tsawg no mus ntawd yuav khwv li los noj ho. Mus los hais mus tug twg los luag tuaj nyob puv tag tej qhov zoo los luag tuaj muab tu av tag mus los. Yog los tsis lim ces yus lam muaj cas los noj, tsuas yog dlhau yus nrog kom kho qab tshiab cov tub nyuag tom qab. Ua li nrhav puab noj xwb los. Yog los yog ua dej av tsawg ces yus tuaj neeg ntawd yus ho tsav los dej av tsav tsis los thiab ne. Yog los ces muaj lus ntsib koj li no ua tsaug ntau thiab hlob. Nyob rau teb chaws no lawv yeej tseem siv tej qub qub no coj ntaus riam ntaus hlau thiab na. Mas yog lub phooj xab thiab lub txos lwj uas peb Hmoob yeej ib txwm siv cia na yom. Lawv yeej tseem siv tej no ntaus hlau thiab ntaus riam ntaus txuas thiab na. Koj ntaus riam ntaus txuas koj ntaus yoom xwb los ntaus muag hlob? Ntaus muag qhov ntawd ntaus yoom thiab xwb tub. Muaj hlau li hab. Ntaus yoom ntaus qhov tsaab muag thiab xwb. Cov tseg ntev los peb tsis pom cov no li. Yog los no ne, yog nej nyob ntawm no nej tseem siv hab tseem muaj. Tab mas yog muaj leem li kws nuav ces ua yuav coj pub leem ces los hab. Qhov tom ntej mas vim tsis muaj cov leem no tuaj li. Nej hlawv cov theej tshauv no yog nej hlawv ua tshaj kav a? Qhov lub no yog ntoo tawv, no ciab a? Koj noj, noj, muab rau cov nej noj xwb. Koj cia li koj tes muab kuv hlob. Tom ntej cov no puab ib nrab mas pub raj lag, ib nrab xwb ua ciab tias no ntev los tub. Cov no mas thaum peb me nyuam yaus peb nyob peb zos mas peb pom lawv ua tab sis tau ntev ntshai twb muaj 20 tawm xyoo los peb tsis pom lawm. Lub no tsoom li muaj 30 ntau xyoo tuaj cas. Kuv tab, cov pug no peb twb tau yuav puag. Nej cov tau yuav puag. 40 ntau. Koj mas ntev los lawm yog. Tus twb hlub koj seb thaum cov pug no peb tseem nqa plaws nyias hluas li nej nyob xwb tseem hluas zog thiab. Peb ua lug txug yoom tug tsis tau noj koj seb tus twb hlub twb los 40. Koj mas ntev yog. Nyob rau yim kwv tij no, lawv yeej tseem nyob cov tsev vov txiag ntoo na. Nyob rau yav nram ntej uas peb txheej laus ua ntej mas cov laus xub xub thawj ib txhia nyob cov tsev vov no vuas nqeeb thiab vuas txiag no ces cov no thaum yog cov Hmoob laus thaum yog leej twg muaj lub tsev vov vuas txiag ntoo li no ces yeej yog ib lub uas zoo thiab tus neeg yog ib tug neeg muaj no na yog. Ho yog cov tseem nyob tsev vov nqeeb no ces nws yeej tseem yog cov tib neeg pom nyem yeej ua tsis tau no yog. Nyob rau tam sim no ces kuv tuaj pob tim ntug zos na, kuv tso no mus pob tim kawg no, lawv lub zos no lawv kuj nyob ua plawg lug rau pob nram tej no na. Tej tsev no ua roob ua hav thiab ntxhab ntxhab ces kuj yog tias nyob mus rau pob tim tej qhov tus zos no yeej nyob coob kawg li no thiab. Hmoob peb yog Hmoob.